Pasang kedok. Nah, sekarang kita lihat cara pemasangan kedok, ya. Gimana caranya? Perhatiin terus. Dengan Bang siapa ini, Bang? Hah? Bang siapa namanya? Sama Bang Maman. Bang Maman dari Sanggar apa, Bang? Dari Sanggar anak bawa orang Citi. Hah? Bawahnya orang Citi. Oh iya, itu deh pokoknya, kita nggak denger ya. Anak buahnya deh. Iya, kita liatin caranya. Yuk, nih begini caranya nih. Diikat palanya, diikat biar nggak copot. Tuh. Udah nih, Bang. Udah, Bang. Oh, begini hasilnya tuh, ya. Bagus gak? Bagus ya. Ini ondel-ondel dari daerah Keramat juga mau jalan habis dipasang, ya. Begitu aja. Terima kasih Bang Mamat ya. Iya, makasih Bang Mamat. Dadah, jangan lupa subscribe channel Ondel Odul Kenari.